Xitaydagi to'xtab qilish sababli olma va Tesla qatorliq nurg'un zavodlarda ishlab chiqarishni to'xtatdi. Xitoyning sharqi-shimolidagi ba'zi do'konlar shamni yoqib tijorat qilganligi sababidan boldir to'qoldi. Xabar qilinishicha, Xitoyning sharqi-shimolidagi Liaoning, Jilin va Xilongjiang o'lkalarida uzun muddat to'xtab qolgan. Bu 100 millionga yaqin kishining turmushiga pasiv ta'sir ko'rsatgandan boshqa, olma va Tesla uchun qo'shimcha zapaslarni ishlab chiqaradigan zavodlarning faoliyatlarini to'xtatishga sebep bo'lgan. Yevropa İttifaqı Tashqi munosabatlar organining bayonotiga qaraganda, Yevropa İttifaqı va Saudiya Arabistan tönügün tunji kişilik hukuk söhbet yig'ini ochgan. Yevropa İttifaqı Saudiya Arabistan'daki islahatlarni qarshi oladiganligini bildirgan, shundaqla qisman hukuk va erkinlik masalasiga bo'lgan andishini qayt ta'kidlagan. Yevropada faoliyat qilayotgan eng cho'ng zaharlik chekimlik etkazchilik to'ridan biri bo'lgan Balkan kartelga zarba berildi. Испания сақчы дайырлары Европадегі әң актив зәһәрлік чекімлік әткесчілігі торының бірі болған Балқан картелінің бичіс қылынғалығын илан қылды. Игілініше, әрекетті 6 тонныдан артық зәһәрлік чекімлік қолғы түшіріліп, 61 шайқы әзасы қолғы илінған. Украина ташқы ішкі министрлігінің баянатшысы Олег Николенко, Венгрияның Киевде тұрушылық баш әлшісінің Венгрия білен Росия отырсыдегі табиғи газ келішімі себеплік ташқы ішкі министрлігіға чақырылғанлығын елан қылды. Николенко мұндақ деді, Венгрия баш әлшісіге Росия білен Венгрия отырсыдегі табиғи газ келішімінің Украина-Венгрия мұнасудеге зиян салыдығанлығы әскертілді. Венгрия ташқы соды министрі Петер Сиджарто 27 сентябір Росия энергия шеркіте Газпром білен табиғи газ сетевіліш тоғырсыда 15 еллық келішім имзаланғанлығын илан қылған еді. Америка Иранның халықара атом энергиясы органының қараждегі ядро әсәхәлерге жайлашқан сеққа кіріп, камераны қайты орынтышқа ел қойшы керектікіне, болмыса дипломатик қаршылыға ұшырайдығанлығыны тәкітілді. Иран болса, бұл тәләпіне бір тәрәплімілік деп атап рәт қылды. Германия автомобиль ішләп чықарғычысы Volkswagen-ның газ қойып беріш сәтчілікі сәвәбідін, Европа ұштіпақи бұ шеркеттің пәкәт Германия декілі әмәз, бәлкі бүтін Европа декі зиянғы ұшырғычылаға төлем-төлешін тәләп қылды. Голландия таратқыларының қабарыға қарғанда, Голландия сақчылары баш министр Роттеға қарата бейхатерлік тәдбірлеріні күшейткен, чүнкі сақчыла оның зәһәрлік чекімлік әткәсчілерінің тұтқын қылыш, яке хүчум нишаныға айылынып қылышыдын әнсірген. Игілініше, Ротте велосипед білен ішқа берішінен яқшы көрдіған болып, бәк көп бейхатерлік тәдбірлері йоқ екен. Хабарлайга караганда Роттенинг нарозилиги қармастан Голландия хан жамоати ва дипломатик бехатерлик мулозиматидан алоҳида тарбияланган командалар бош министрнинг атрофида бехатерлик чамбарлигини ҳосил қилган.